Oh, sing lah biar. Oh, oh. Cuma 300 ribu loh, Bos. Kén. Tuh, mana mau kado kéné jadi. Oh. Coba dalang aja dulu. Oké, Bang Imuan. Bang Imuan, mana Imuan? Imuan, ya. Ada beda di Facebook, yo. Bupati orang. Beda, beda. Hah? Ajak ngepi dia bengong doang nih, kan, Cine? Cang sudah kenal, Pak. Adi nadang orang lakar ngantén. Ngajak muani wibu arta brana. Durusang adi, yéning arta brana ngaé bagia. Cai sudah tunangan, cara siap gerubuk. Cara tes rapid bin mani kan? Siap mara sing lulus, galau gara-gara tunangan, cang orang jani nah. Tunangan itu utama ngo. Tunangan itu bagi cang nomor 6 dong, Ci. Men nomor 1 apa? Ketuhanan Yang Maha Esa. Men nomor 2? Kemanusiaan yang adil dan beradab. Cang né kéto, Tin, ba move on dari mantan. Emang seberapa move on ci uli mantan? Bi cang nepukin mantan ajak panakné. Terus éngkén? Panakné mirip cang, Ci. Cang pada masih dibi nepukin mantan. Terus éngkén? Tunangané jelék sajan, Ci. Dibi tepuk cang masih mantan cang di senggol, ajak méméné. Terus éngkén? Cang lah, yé. Satu, dua, tiga, action. Eh, dibi cang nepukin mantan. Men éngkén? Lagi nomor HP, yo. Men? Kada HP-né, Bang Cang. Ternyata onjang lah mantan, no. Men nyén adan mantan ciné? Sapin adan, no? Adi adan mantan ciné pedidi engsap. Sedeng jono ngipi, Ci, tinggal nonton. No, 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 no.